dapat komen dari Kak Ismawati. Gampang lah Kak, masa gitu aja nggak tahu. Siap cuy. Kali ini lebih sulit, oke? Coba kalian perhatikan burung beo di atas. Ada satu kupu-kupu di antara burung beo tersebut. Coba kalian temukan kupu-kupu itu dalam waktu 5 detik. 1, 2, 3, 4, 5. Waktu habis. Cuma 5 detik doang loh. Apakah kalian menemukannya? Coba sebutkan warna kupu-kupu itu. Tulis di kolom komentar ya. Aku mau nanya nih. Apakah kalian sayang kedua orang tua? Jika sayang, tekan tombol like dan subscribe secara bersamaan ya. Thank you.